России Ахмат-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Главой Чеченской Республики, Героем России. Нохчийчоьнан парламенто низаман проект чуелла Оьрсийчоьнан Думе, зуламан декъехь болу нах хьехочу хенахь зорбанан гӀирсаша церан къам, дин хьехор доьхкуш. Зорбанан гӀирсех лаьцна федералан низамна тӀехь хийцамаш баре кхайкхира Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада. Административан жоьпалла кхачадо документо низам дохадахь. Хааман гӀирсашна керладехкар хӀитторан хьехоран бахьана ду дукха хан йоццуш Москвахь бераца хиллачу стагана тӀелатар дар. Цу сохьтехь масех Оьрсийчоьнан зорбанаш тӀелеттарш кавказхой бу элира. Амма тӀаьхьо хиира шеко йолуш лаьцнарш Къилбаседа Кавказца цхьа а уьйр йолуш ца хилар. Цул тӀаьхьа журналисташка шога дӀахьедар дира Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Къаьсттина и эргӀадохуьйтинера Russia Today къоман телеканалан куьйгалхочо Симоньян Маргаритас йинчу комментарехь. Цо тӀелеттарш кавказхойн юьхь-сибат долу нах бу элира, Москвахь уьш шайн цӀахь ца хилар дага а доуьйтуш. Нислур йоцу тӀаьхьалонаш кхолла мегаш йолу боьха кеп лерира иза Кадыровс. Оцуьнца цхьаьна Оьрсийчоьнан парламентан лахарчу палатера Дагестанан векало, Думан «Единая Россиян» депутат Хамзаев Бийсултан зуламхочун къам билгалдоккху низаман проект кечйийр ю ша элира. Хааман гӀирсаша дийцарехь, Соьлжа-ГӀалахь хьалхаяьлла Хамзаевал. Даудовс Думе официалехь документ чуделла бахахь а, дац иза хӀинца Ӏорадаьккхина. Дац иштта керла къам билгалдар доьхкуш низам кхоллар а. 2007-чу, 2012-чу шерашкахь гӀиртира и низам юкъадаккха Нохчийчоьнан депутат волчу Сарралиев Шамсаилан Ӏалашонца. Амма шозза а чекх ца делира. ХӀинцалера низаман проектца дуьстича, хьалхалерчу документаша жоьпалле бора бехктакхаман гӀуллакх долорца. Маца луьстур ю и низаман проект Оьрсийчоьнан Думо, дуьйцуш дац. Билгалдоккху, документ хӀотторхо Даудов Мухьаммад Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан санна, малхбузерчу пачхьалкхийн санкцеш бухахь ву республикехь адамийн бакъонаш талхорна бехке ларарна. Зорбанан гӀирсаша, бакъонаш ларъярхоша дуккхаза а дӀахьедина Нохчийчохь дуккха а нах байарна, ЛГБТ-р бу боху нах хьийзорна.